Уггар новкъа дерг эцу интернет чохь вай вовшех яьлла хила езаш йолу ледарло ца хьулъяр. Шен къоман, шен бусулба йиш, цуьнгара яьлла хила езаш йолу ледарло, и хьул ца яр, муххале а и яржаяр уггар чӀогӀа хиланиг и ду-кх. Цул лахара ийман хир дуй те? Цул гӀийла ийман хир дуй те? Цул къонахаллий лахара барам хир буй те аьлча, хуьлийла а доцуш, оццул ледара хӀума ду иза, оццул осал хӀума ду иза. Хьан сурт чу кхуссу вайн нохчийн йоӀ. И чукхоьссинчу хенахь цуьнан комментарийш цхьаъ дӀаволало: «Я люблю пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям», обои хӀоттийна сурт ду цуьнан. Делан элча дукха веза шена боху цо. Сурт хӀоттийна цо. Цо боху тӀаккха: «Ма хаза ю хьо». Юха боху кхечу нохчичо: «Хьо мичара ю?» КхоалгӀачо боху: «Хьо йовза мегий? Хьан номер алахь?» Вай суьрташ чу кхийсина болчаьрга докъа мел ду. ГӀазкхичо боху тӀаккха: «Почему чеченские девушки так много в Инстаграме?» Хьайла эхь дуй иза? Вайна эхь ма дуй иза? ХӀунда бу те, боху цо, нохчийн йоӀарий эцу чохь оццул дукха? Кхин тӀаьхьа вели, Ӏаьрбо веа: «Ма ша Аллах, шишаният», боху. О, ма хаза бу нохчийн йоӀарий. «Уриду заваж би шишани», нохчи яло лаьа шена боху. Иза а ву эцу чохь. Юха гӀазкхичо боху: «Побольше фотки, плиз». Пожалуйста, боху ду-кх, плиз. Кхин кхийсахь суьрташ боху цо вайн нохчийн йоӀе. Юха цуьнан поддержка еш, вай нохчи ву бохуш. Нохчи ву бохуш хила йош, цхьа осално боху. Хазо сурт кхосса боху хьоьга нохчийн йоӀ. Юха цхьамма Ӏаьрбичо боху: «Субханаллах, ма бух боху хӀара. Ана ла усаддикъу анна шишания». Ша ца теша-кх нохчийн йоӀарий иштта бу аьлла, ца теша ша боху. Вайца дика ойла йо, са Ӏаьрбо вели. Цо и боху. ТӀаккха ваха а вахана, юха кхин цхьаъ воху-кх, йоккха маж йолу сурт диллина, йоӀ, хьо гӀо ма яц WhatsApp-ехь. И бусулба хилар ду, цо мел йоккха маж лелийча а. Цо мел йоккха маж лелийча а, и къонах ву? Валлахи, биллахи, вац. И суьрташ чу а кхуьйсуш, мел чӀогӀа хьиджаб тиллина бохуш лелаш хила йош йолу бусулба динехь ю иза? Дела реза волу хӀума лелош ю иза? АллахӀ Дела реза веш ю иза? Яц дера. АллахӀ Дела оьгӀазвохуьйтуш ю иза. Жоьжахатен чу некъ беш ю иза нагахь санна, АллахӀ Дала тавфикъ делла, и нисъелла, шен иштта чохь долуш долу суьрташ дӀа а дохуш, цо къа ца хьегахь а, АллахӀ Дела оьгӀазвахана цунна, хӀунда аьлча шен юьхь хазнаш гайта мегаш яц зударшна. Шен гергара болуш болчу нахана, шен хӀусамдена а бен. Фитна ду иза, цо даржош дерг, фитна ду иза. Бусулба нахана юкъахь эршо гучуйоккхуш ю цо. ЭттӀера дӀадолалуш ду и зина. Дуьххьара го, цул тӀаьхьа вистхуьлу, цул тӀаьхьа цхьаьна кхета, цул тӀаьхьа зина до. Цундела тӀаккха вайна юкъахь оьгӀазлонаш йолу, вайгара къонахалла дӀайолу, вайгахь вовшах йолуш йолу дог лазам, ревность дӀайолу. Цундела вайна гуш ду-кх эцу телефонаша массо а агӀор вайна дина хила долуш долу зулам.